Kemudian yang kelima adalah ie mata yang pernah iteubiet bak mata mak. Saat mak geupeutheun sakét geupeulahé geutanyoe aneuk, terkadang watée phon-phon meulahérkan jeuet geupeugah bak ayah, "Ayah sakét." Tapi treb keu treb, treb keu treb, su nyan gadôh, hingga mak nyang mampu geupeuteubiet adalah ie mata. Nyan hareuga ie mata nyan, hana aneuk nyang mampu membayar hingga 'an kiamat. Maka coba tapiep mata tareunung siat. Walau tanyoe nyang hadir malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, tanyoe ka jeuet keu ureuëng syik. Tanyoe jameun pernah jeuet keu aneuk. Kiban mak geutanyoe geu-useuha geuilah daya deumi tanyoe beuseuhat. Kiban mak geutanyoe geuilah daya geu-useuha deumi tanyoe beuna sikula. Kiban mak jameun geuilah daya geu-useuha geutheun malée, geutupah peumeurah, geutupah meugosok, geutupah peumula bak gob, hanya bak geupike keu jajan geutanyoe, hanya bak geupike keu péng buleuen geutanyoe i dayah dan watée tajak sikula. Mari, ingat jasa ureuëng syik, bék sampai geutanyoe aneuk teumeureuka deungon ureuëng syik adoe meutuwah. Gata taduek i dayah geukirém péng lé mak sibuleuen 500 ribée. Geupeusan lé mak, "Hai aneuk, nyoe péng 500 ribée nyoe neuk keu jajan gata ngon péng buleuen gata. Maka hareuem bagi gata adoe meutuwah tacok péng nyang geuamanah lé mak lagée nyan tabloe rukok." Jeuet pih rukok nyan dayah. Jeuet. Ha. Bék bloe-bloe rukok. Nyan meunyoe uroe nyoe tapakée péng kon bak amanah mak, gata salah ngon mak desya. Geupeugah lé mak, "Aneuk nyoe sibuleuen 500 ribée beuisé, beuisé, ka saba-saba aneuk." Bék watée trok kiriman jak jak bak lampu mirah Matang, jak seutôp simpati seutar, jak jak Medan, bék teumeureuka ngon ureuëng syik. Adoe meutuwah, teungku meutuwah, tanyoe aneuk adalah wajéb taát ngon ureuëng syik. Saboh kisah mak. Sidroe peumuda nanggroe Yaman beunama Uwais Al-Qarni. Bak saboh uroe geukheun lé mak, "Aneuk, na lôn mak. Lôn hawa that neuk peubuet ibadah haji." Peue neujaweueb lé Uwais Al-Qarni, "Gét mak, insya Allah." Lheueh neujaweueb, susah nyan. Pakon? Kareuna hana beulanja untuk peubuet ibadah haji. Meunyoe bahasa geutanyoe, jangankan péng peubuet ibadah haji, meukubu cok uroe hana pat cok péng. Dudoe leumah akai Uwais Al-Qarni. Neubeudôh neujak bak ureuëng kaya neulakée saboh leumo. Neucok leumo nyan neupuwoe u rumoh. Neupeugét ueue ateueh glé nyang cukôp manyang nan turi. Inoe peue ikheun wai? Ueue. Geukeubah lah leumo bak ueue nyang manyang nyan. Watée grah leumo, geucok leumo, geupeutreun geubi ié, lheueh nyan geupeuék lom. Watée deuk geupeutreun geubi eumpeuen, lheueh nyan geupeuék lom. Nyang aneh, watée geupeuék peutreun leumo bak ueue ateueh glé nyan, leumo nyan kon geuhu bak taloe dan kon geuparuh ié likot, teutapi leumo nyan geutingku lé Uwais Al-Qarni. Ureuëng gampông nanggroe Yaman nyan ikheun, "Uwais Al-Qarni ka pungo, i gob ihu leumo jih itingku." Sang adak meunan keujadian di gampông Putôh leubeh bak nyan teukheun. Seuhingga tibalah masa haji seulama sithon geutingku-tingku aneuk leumo, geucok leumo nyoe geupeubloe. Geuwoe u rumoh geupeugah bak mak, "Mak, bungkôh dah. Ho tajak nyoe?" "Tapeubuet ibadah haji, Mak." Geucok dah geulhôk, geucok mak geutingku, ngon tapak dari nanggroe Yaman geubeurangkat u kota Makkah, jak peubuet ibadah haji. Nyoe dum hebat Uwais Al-Qarni. Na aneuk droeneuh nyoe gampông Putôh item tingku nyoe, Mak. Abang ka tingku mak siat keudeh geurugok pajoh satia paleng ngon tapak neujak. Hai teh, malah kan tayue tingku Honda barô talakée ék hai bi. Tapi Uwais Al-Qarni luar biasa. Hingga lam sejarah geutuléh, Uwais Al-Qarni adalah sosok manusia yang dikenal oleh ahli langit, kurang dikenal oleh ahli bumi. Artinya, malaikat di langit geuteutoe soe Uwais Al-Qarni, walau manusia hana ituri soe sebenarnya beliau. Malah, watée meuninggai Uwais Al-Qarni, beudôh ureuëng jak seumayang ka na ureuëng seumayang, beudôh jak seumanoe peugafan ka na ureuëng peugafan, beudôh jak seumiyueb pun ramé ureuëng bak seumiyueb. Siapa mereka? Itulah para malaikat yang dikirim oleh Allah untuk peumulia sosok Uwais Al-Qarni karena beliau sangat taat dengan ibundanya. Mak meutuwah, teungku meutuwah, adoe meutuwah. Maka udeb lam donya, tanyoe na ureuëng syik, tanyoe na mak, tanyoe na ayah. Ingat siat jasa beliau yang luar biasa berkorban demi geutanyoe. Mulai phon geupeulahé tanyoe, geupeuteubiet darah dan keutuban. Beda mak tanyoe deungon mak Rasulullah. Aminah hana geupeuteubiet darah dan keutuban hingga bak watée lahé Rasulullah Nabi geutanyoe, tuboh beliau putéh gleh meucahaya. Itulah mukjizat nyang keudua. Nyang keulhèe, bak watée lahé Rasulullah Nabi geutanyoe, mukjizat nyang luar biasa adoe meutuwah. Rasulullah lahé lam keuadaan sujud. Iteubiet bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé Rasulullah geutanyong-geutanyong umat. Juga watée Rasulullah keuneuk wafeuet, Rasulullah geutanyong-geutanyong umat. Watée bangkét uroe kiamat, keutika trok malaikat Jibril Mikail bak kubu Rasulullah, Rasulullah teungoh neuduek u sampéng kubu, teungoh neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan. Nyang neutanyong phon oleh Rasulullah bak Jibril, kon peurumoh, kon aneuk, kon meulintée, kon cucoe. Nyang neutanyong phon lé Rasulullah bak Jibril, "Ya Jibril, aina ummati, pat umat lôn, wahai Jibril?" Nyan haba ummati nyang iteubiet bak Allah. Watée phon lahé Rasulullah, watée keuneuk wafeuet Rasulullah, watée Rasulullah bangkét, dalam kalimat ummati nyan, roh geutanyoe mandum nyang hadir malam nyoe. Pakon? Karena geutanyoe adalah umat Rasulullah, umat Rasulullah. Luar biasa sayang Rasulullah keu geutanyoe, mak. Dalam kitab tauhid, bak masalah geupeugah titi siratal mustaqim, nyang di mana panjang perjalanan ateueh saboh pendapat 3000 thon, lam pendapat laén termasuk Fudail bin Iyad, beliau mengatakan 15000 thon. Watée geuék para nabi, para rasul terdahulu bak titi siratal mustaqim, beliau-beliau nyan membaca doa, "Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim." Ya Allah, neubi beuseulamat kamoe bak titi siratal mustaqim nyoe, ya Allah. Tapi watée geuék Nabi geutanyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, beliau kon lagée nyan geubaca doa, tapi beliau mengucapkan, "Ummati, ummati, ummati, la as'aluka nafsi wa la Fatimata binti." Ya Allah, neupeuseulamat umat lôn, ya Allah, bak titi nyoe, ya Allah. Neupeuseulamat umat lôn, ya Allah, bak titi siratal mustaqim nyoe, ya Allah. Bék meusireuek umat lôn keudeh lam neuraka, ya Allah. Ya Allah, umat lôn beuseulamat. La as'aluka nafsi, hana lôn lakée beuseulamat droe lôn, ya Allah. Wa la Fatimata binti, juga hana lôn lakée beuseulamat Fatimah, aneuk inong lôn. Nyang penting umat lôn beuseulamat, ya Allah. Neukalon mak. Kiban sayang Rasulullah keu geutanyoe? Kiban cinta Rasulullah keu geutanyoe? Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng inong, mak. Geutanyoe hebat uroe nyoe teupo sebab Rasulullah, sebab Rasulullah. Meunyoe takalon lam kitab sejarah awai, masa jahiliyah lakée meu'ah, ureueng inong lahé udeb-udeb di miyueb hina karena menganggap itu aib lam rumoh tangga. Ureueng inong masa jahiliyah dijadikan sebagai alat melampiaskan hawa nafsu. Lahé Rasulullah neuangkat martabat geutanyoe ureueng inong. Hingga hebat tanyoe ureueng inong uroe nyoe tajeuet peugah watée trok calon linto barô 40 manyam. Teupo karena Rasulullah. Na sayang keu Nabi, mak? Na cinta keu Rasulullah? Bit, bit. Meunyoe bit sayang keu Rasulullah, aci cok jeulamé awai teumanyong sapo jok bak gurée peugét dakwah dua malam teuh. Pakon meuhai jeulamé tanyoe gara-gara Rasulullah? Seandainya Rasulullah hana hadir, tanyoe hana makna, hana yum lam donya nyoe, mak. Rasulullah geuangkat martabat ureueng inong. An-nisa'u imadul bilad geupeugah, ureueng inong nyoe adalah tiang nanggroe. Meunyoe gét ureueng inong, gét nanggroe, reuloh ureueng inong, reuloh nanggroe neupeugah lé Rasulullah. Beusayang, beucinta, beugaséh tanyoe teuhadab Rasulullah. Kiban cara teungku kamoe sayang keu Rasulullah? Nyang peurtama, beutatem meuseulaweuet. Na tom meuseulaweuet? Meuseulaweuet. Lheueh seumayang meuseulaweuet, keuneuk éh meuseulaweuet. Karena Rasulullah neupeugah, "Man nasiya salatan alayya faqad nasiya tariqal jannah." Soe mantong tuwoe meuseulaweuet keu lôn, berarti ureueng nyan ka tuwoe jalan menuju syurga. Karena jalan jak u syurga Allah, salah satunya adalah berselawat kepada Rasulullah. Nyang weueh até teuma. Nyang weueh até keu teungku meutuwah. Seumayang Jumat siminggu sigoe. Na kadang di antara ureuëng agam lam gampông tanyoe, lam keumasjidan geutanyoe, geujak u masjid tok siminggu sigoe seumayang Jumat. Keutika imam nibak mihrab dikeue geubri saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Cru bak silop. Taseutôp bang, pakon awai that neutreun. Ya, keu teungku meutuka silop. Silop siblah sapeue ék meutuka. Kon teungku silop lôn, silop barô, peue barô silop. 15 ribèe abéh hayeue yuem dua lôn. 15 ribèe ya gadôh bak preh keu laweuet ngon Rasulullah. Rasulullah rôh darah bak geudakwah, bak geumuprang demi umat mubahgia lam udép. Rasulullah teumpat beukah tiga bak geudakwah, bak geuba agama demi umat nyoe meuseunang. Tapi lé umat 15 ribèe na iteujeuet gadôh, yaitu silop Swallow bak ipreh keu laweuet keu Rasulullah. Nyoe dum tanyoe uroe nyoe cinta keu Rasulullah sangat ureuëng mak meutuwah. Maka meuseulaweuet. Ilôn teungku hanjeuet lôn seulaweuet lagak-lagak lagèe ureuëng nyoe meuseulaweuet bunoe. Geutanyoe seulaweuet biasa, meukeubah nyang jeuet. Hanjeuet lôn teungku seulaweuet panyang-panyang, seulaweuet paneuk-paneuk mantong. Lagèe seulaweuet beuseumayang jamaah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Lagèe nyan mantong. Hanjeuet keu teungku ilôn seulaweuet nyan, pakon hantom kujak seumayang jamaah, meuri that. Meuseulaweuet lagèe lam seumayang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hana gok paih teungku seulaweuet nyan, pakon seumayang jareueng that. Meurumpok ngon Teungku Imum deungon jipeugah beurita inna lillahi beudeh. Udeb inoe hat uroe seumayang hana timang lah. Meuseulaweuet keu Rasulullah jeuet deungon cara seulaweuet lam seumayang ataupun seulaweuet-seulaweuet laén. Watèe neuneuk éh na tam lôn seulaweuet nyan. Nyoe leubeh iéleumé beuôk malam nyoe. Rasulullah bak saboh malam keutika neuneuk istirahat deungon Aisyah. Aisyah ka keu teumpat éh, geukheun lé Rasulullah, "Aisyah, bèk ilèe taéh sigohlom gata khatam Quran. Aisyah, bèk ilèe taéh sigohlom gata peubuet ibadah haji dan umrah. Aisyah, bèk ilèe taéh sigohlom ureuëng Islam nyoe seunang keu gata. Ya Aisyah, bèk ilèe taéh sigohlom tajadikan nabi dan rasul ureuëng nyang jok syafaat keu gata bak uroe kiamat." Seuteulah neukheun lagèe nyan lé Rasulullah bak Aisyah, beudôh Rasulullah jak seumayang. Aisyah tahe ateueh teumpat éh. Ya Allah, taneuk éh pajan takhatam Quran, taneuk éh pajan tapeubuet ibadah haji dan umrah. Sehingga seuteulah Rasulullah seumayang, neutamong lom Rasulullah lam kama, neukalon Aisyah mantong tahe ateueh teumpat éh. Rasulullah teuseunyum. "Aisyah, lôn peugah bak gata han lôn bi éh sigohlom khatam Quran, kon lôn yue baca dari surat Fatihah sampai An-Nas, tapi lôn yue baca bak gata, yaitu surat Al-Ikhlas." Baca Al-Ikhlas, bèk lé jeuet surat Al-Ikhlas. Kulhu. Ladôm ureuëng jeuet Al-Ikhlas, hana keuteungku kulhu jeuet na saboh dua. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tiga tabaca surat Al-Ikhlas seupeurlhèe Quran. Dua goe, dua peurlhèe, lhèe goe Al-Ikhlas, lagèe tabaca Quran man saboh. Nyoe kheueh makna Rasulullah neupeugah bak Aisyah, "Bèk ilèe gata éh sigohlom gata khatam Quran." Itulah neuyue baca lhèe goe trok surat Al-Ikhlas. Iktimat nah. Neuku bacut bak sagoe jilbab trok rumoh teuk neupleueh. Teuk neupeubuet phon. Ka. Nyang keudua, han lôn bi éh gata sigohlom gata umrah dan haji, Kon lôn yue jak keudeh bak Ka'bah lôn yue tawaf, kon lôn yue sa'i antara Safa dan Marwah. Tapi lôn yue bak gata adalah baca tasbih lhèe goe troh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Lhèe goe troh tabaca lagèe ibadah haji dan umrah. Nyan mak eunteuk peubuet phôn. Ingat. Nyang keulhèe, han lôn bi éh gata sigohlom ureueng Islam nyang seunang keu gata, kon lôn jak thok-thok pintoe rumoh ureueng nyan, jak tanyong. Na seunang keu lôn, Pak Wa, lôn bi éh lé Rasulullah. Tajak rumoh jih lom, na seunang keu lôn, Pak Wa, lôn han jipeu éh. Kon nyan makna. Meunyoe jak thok-thok pintoe rumoh, meunyoe ubé gampông putôh nyoe, malam nyoe tan éh, malam Selasa baru jita éh. Tapi lôn yue meudoa keu ureueng muslim, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuampôn desya ureueng Islam bandum, ya Allah, baik inong dan agam. Teunang. Bèk ilèe, meunyoe ureueng meudoa keu droeneuh teunang, mak. Miseue lôn malam nyoe lôn meudoa keu droeneuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ureueng-ureueng nyang jak deungoe dakwah lôn malam nyoe, ya Allah, watèe geuwoe eunteuk ureueng nyoe neupeuampôn desya bandum, ya Allah, dan neupeuduek méuh sikilo sapo bak pintoe rumoh ureueng nyoe, ya Allah. Na teunang keu lôn? Itulah makna ureueng Islam seunang geutanyoe watèe taneuk éh tabaca doa. Nyang keupeuet, han lôn bi éh gata sigohlom tajadikan nabi dan rasul sibagai ureueng nyang jok syafaat keu gata, itulah lôn yue meuseulaweuet keu ureueng nyan. Lhèe goe mantong meuseulaweuet, lheueh nyan taéh laju. Nyan insya Allah, meunyoe nyan tapeubuet watèe tana éh, lumpo-lumpo eunteuk iman. Peugah teuk watèe éh lam lumpo teungku iba lé geunteuk, Tuhan teuma meugaki taneurhah keunan. Watèe taneuk éh tarah gaki, watèe taneuk éh sunat sikat igoe, watèe taneuk éh beuna uduk, watèe lheueh uduk lheueh sikat igoe, trok ateueh teumpat éh baca peuet macam nyang lôn peugah tanyoe, nyang pernah geuamanah geusampaikan lé Rasulullah bak Aisyah bak saboh malam bak watèe Aisyah geuneuk istirahat mak meutuwah teungku meutuwah. Kembali kepada permasalahan, meunyoe seunang, meunyoe sayang keu Rasulullah, bèk tuwoe-tuwoe meuseulaweuet keu Rasulullah mak meutuwah teungku meutuwah. Itu yang pertama. Yang kedua, sayang tanyoe keu Rasulullah adalah beutatem ikut peusan Rasulullah bak watèe nyawöng Rasulullah ka trok bak dada. Bak watèe nyawöng Rasulullah ka trok bak dada, teungku meutuwah, Rasulullah geukheun bak Fatimah, "Aneuk, dikeue siat aneuk ayah na peue neuk peugah." Karena suara Rasulullah hana rayeuk lé bak watèe nyan. Fatimah neutikui, neupeutoe punyueng deungon babah Rasulullah. Putra nyang itibit bak babah Rasulullah, "As-salah, as-salah, as-salah," seumayang, seumayang, dan seumayang. Pakon Rasulullah geupeugah seumayang bak Fatimah? Apakah Fatimah tidak salat? Fatimah salat. Pakon Rasulullah geupeugah seumayang bak watèe nyawöng ka trok bak dada? Apakah para sahabat hana seumayang? Bandum sahabat seumayang. Tapi pakon Rasulullah neupeusan seumayang bak watèe keuneuk wafeuet, mak? Karena mengingat ibadah seumayang adalah ibadah yang utama. Wahyu puasa, wahyu haji hinoe donya neuteurimong lé Rasulullah. Sedangkan perintah wahyu seumayang Rasulullah neuék u langèt hingga tumbôh langèt nyang ketujoh bak malam Isra Mi'raj. Maka seumayang adalah ibadat yang sangat utama, mak. Singoh uroe kiamat, seuteulah 1000 thon geupeudong tanyoe bak teumpat dong di mauqif, seuteulah nyan geuba geutanyoe bak hisab, geutuléh lam kitab, akan geuhisab satu persatu manusia oleh droe Allah sendiri yang menghisab. Peue nyang phon geuhisab singoh lé Allah? Rasulullah neupeugah, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah." Nyang phon geutanyong, nyang phon geuhisab lé Allah uroe kiamat, teungku meutuwah aduen lôn, itulah seumbahyang. Singoh geutanyong lé Allah, mak, "Ho gata hamba lôn gampông Putôh, toh seumayang gata?" Bak watée tanyoe hana taseumayang udeb lam donya, "Ya Allah, lôn hana lôn seumayang, lôn puasa Ramadhan na, ya Allah." Seumayang gata lôn tanyong, toh kon puasa? Lôn hana lôn seumayang, ya Allah, haji na lôn jak meudua goe. Seumayang nyang lôn tanyong kon haji, kon zakeuet. Bak watée Allah geutanyong seumayang, tapeuleumah laén bak watée nyan Allah han geutôb. Kareuna seumayang nyang peurtama geuhisab lé Allah. Maka seumayang adoe meutuwah, di dayah peuraturan seumayang jamaah siuroe simalam limong boh watée taseumayang. Nyoe teuk ka tawoe gampông bék singoh phon keubah seumayang suboh, na deungoe. Bék beudôh éh trok rumoh poh 10 peugah bak mak, "Nyoe mak kukada éh di dayah." Jadi na kada éh. Seumayang takada. Nyan guna seumayang. Meunyoe seumayang nyang phon geuhisab, tanyoe hana taseumayang, tanyoe singoh mak teuinggi-inggi di hadapan Allah. Contoh, beudôh droe di Gampông Putôh beurangkat u Lhok, ék Honda, keunong helm, sarong jaroe, bak STNK dumpeue bèrèh. Trok bak tutôp kunte Honda neuseudia. Trok keunan u Kuta Blang, iseutôp lé polisi, itanyong ho miwa, ho cut bang, siap that. Kamoe meujak u Lhok. Siap perlengkapan Honda? Bèrèh, insya Allah. Itanyong lé polisi nyan, "Bang, kak, aci peuet siat surat vaksin." Ka meuramah nyan tanda bang. Oh, surat vaksin hana, pak nyang na si meupat. Surat vaksin lôn tanyong pat. Hana, STNK na. Surat vaksin dah. Hana, helm na meuhai keubloe 450. Surat vaksin kutanyong pat. Kunte Honda na tutôp. Surat vaksin tatanyong ka peuleumah laén. Ha, surat vaksin? Hana, pak, hana kukunci vaksin, idong yo. Kareuna droeneuh hana neuba surat vaksin, aci lôb lam peunjara jih siat. Keutika geutanyong phon surat vaksin, tapeuleumah laén walau na han geutôn, tanyoe beureumasalah. Singoh geutanyong lé Allah, "Toh seumayang gata, hai hamba Lôn?" Tapeuleumah haji han geutôn lé Allah, tapeuleumah puasa zakeuet han geutôn lé Allah. Nyang geutanyong lé Allah adalah seumayang. Bak watée hana taseumayang, tamong gata lam peunjara, lam nuraka sapat ngon Haman dan Fir'aun. Ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang lam donya singoh lam nuraka sapat ngon Fir'aun. Teungku, Fir'aun nyan kan kafé jih, beutôi. Teuma ureuëng keubah seumayang nyoe kan desya rayeuk, ka hana jeuet keu kafé, beutôi. Teuma pakon ureuëng nyang hana kafé jak peusapat ngon ureuëng kafé, peue jeuet keu masalah? Geujaweueb lé ureuëng nyang jaweueb, Fir'aun adalah manusia nyang peureunah peugah droe Tuhan. Geutanyoe uroe nyoe geupeuwajéb seumayang lé Allah Taala siuroe simalam limong boh watée. Tanyoe hana taseumayang, beumakna geutanyoe ka tapeugah droe teuh Tuhan. Karena yang tidak salat itu adalah Tuhan yang bernama Allah. Allah geupeurintah seumayang keupada geutanyoe, Allah hana geuseumayang. Bak watée geutanyoe geupeurintah seumayang lé Allah, tanyoe pun han taseumayang. Seumakna geutanyoe telah meungaku droe Tuhan, maka uroe kiamat geupasoe lam nuraka sapat ngon ureuëng nyang peureunah peugah droe Tuhan, itulah Fir'aun laknatillah. Nyoe mak meutuwah. Sidroeneuh lôn tanyong beu ôk, tieb buleuen trok halangan na neuseumayang? Na neuseumayang watée halangan? Hana, Teungku, karena hareuem seumayang. Na wajéb kada seumayang nyang tinggai masa halangan? Hana, pri tek-tok keunoe. Sama dengan lam sibuleuen halangan 7 uroe. Sama dengan seumayang tanyoe 23 uroe, 7 uroe pri tek-tok kada pih hana wajéb. Maka karena droeneuh tieb buleuen na geupeupri seumayang lé Allah, bék lé neutamah pri ngon deungon. Sidroe ureuëng meuhalangan, tadi-tadi malam nyoe malam keutujoh ka halangan, dari malam rasa jih malam nyoe ka keutujoh. Meugreb mantong na darah halangan. Isya mantong na darah halangan. Taéh teuk, tabeudôh di teungoh peuet eunteuk. Tajak u mon ban takalon ka hana lé. Peuet mantong watée Isya. Apabila sidroe ureuëng nyang putôh halangan bak watée Isya walau di teungoh peuet, wajéb beudôh, wajéb manoe, wajéb seumayang Isya, dan wajéb qadha Meugreb nyang na jileungkot Isya bunoe. Aci tunyok padub droe na tem peubuet lagée nyan. Ék takeureuja teungku pah leupie teungoh peuet, keubeutulan malam nyan di pondok barô. Pajan jeuet manoe, singoh poh 11 sidroe ngon jak pesta. Nyan wajéb qadha suboh, wajéb qadha Isya, wajéb qadha Meugreb nyang na likot Isya nyan. Meuhan desya nyan heboh neukeubah seumayang. Bék keubah-keubah seumayang nan deungoe mak. Rasulullah neupeugah, As-salatu imaduddin. Seumbahyang nyoe adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Soe nyang na seumbahyang, ureuëng nyan ka geupeudong agama. Wa man hadamaha faqad hadamaddin. Ureuëng nyang hana seumbahyang, ureuëng nyan ka geupeureuloh agama. Teungku, lam gampông Putôh nyoe soe Teungku tukang peugöt agama? Itulah orang-orang yang ada salat. Teuma soe Teungku lam gampông Putôh nyoe nyang peureuloh agama? Itulah ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang. Bék neupiké droeneuh nyang reuloh agama gampông Putôh awak krueng bingko malam nyoe kamoe barô jak keunoe. Bék neupiké gampông Putôh nyoe nyang peureuloh agama awak Bireuen, awak Juli ka. Hana nyang peureuloh agama gampông Putôh, itulah orang gampông Putôh nyang hana seumayang siuroe simalam lam boh watée, nyan teuh nyan ureuëng tukang lhok dan reuloh agama nyang na lam gampông geutanyoe. Oma Teungku lakoe lôn hana seumayang, gobnyan tukang reuloh agama nyan. Oma Teungku meulintée lôn hana seumayang, keu jih nyan tukang reuloh agama. Orang yang tidak salat, itulah orang yang merusak agama. Meunyoe biet sayang dan cinta keu Rasulullah, beuna seumayang mak siuroe simalam limong boh watée. Nan deungoe. Siuroe simalam limong boh watée, padum rakaat? 17. Aci jaweueb lagée. Geupeugah lé mi tanyoe, lé mak geutanyoe, seumayang siuroe simalam 17 rakaat. Tameudeb siuroe simalam 24 jeuem. Teungku, pakon han 24 rakaat geupeudeb, keupeue 17 tadi? Aci jaweueb lagée. Toh jeuet jaweueb na hadiah bak lôn deuh. Nyoe seb engkau meutoe, insya Allah. Pakon Allah neupeuwajéb seumayang keupada geutanyoe siuroe simalam 17 rakaat? Pakon han 24 ju nak saban ngon jeuem siuroe simalam 24 jeuem? Atawa 12 rakaat mantong nak saban ngon jeuem uroe atawa ngon jeuem malam, pakon 17? Dong jaweueb. Bék na salah, lam kitab Ianah na meutuléh. Adat geutanyoe manusia siuroe simalam udeb 24 jeuem, dan taéh geutanyoe adalah 7 jeuem, jaga keubiasaannya 17 jeuem. Dalam setiap jeuem nyang geutanyoe jaga 17 jeuem nyan adalah tanyoe na tapeubuet desya, maka penghapus desya lam 17 jeuem nyan itulah seumbahyang 17 rakaat. Maka rugoe that bagi ureuëng nyang hana seumayang. Pakon? Karena ka ikeubah ijih peukara nyang dapat menghapus akan desanya. Maka rugoe that mak ureuëng hana seumayang. Maka droe-droe nyang pernah-pernah tinggai seumayang, karena kilat neuwoe blang tinggai seumayang leuhô, kilat neuwoe blang tinggai seumayang asa dan meugrib, nyang ka tinggai beurukon ka kheueh mak tobat uroe nyoe deungon cara takada seumayang nyang ka tatinggai, untuk keudepannya seumayang bék lé takeubah meunyoe memang keubiet geutanyoe sayang dan cinta keu Rasulullah.